Juju pattur juju, ecche olode je video loi ecchong sibe olode mane hiba olode tumi CapCut-ot video editing guriba, ba iye background hiba guri lageba se bisoy ni olode ecche toma idu alochona guribattun, mane video-r background hingiri lageba se bisoy ni olode toma idu mui alochona guribatte ecchong. So, jara jara mo video bo sor, tumi hamakkai mo video ekka like guri diyo. Ar channel-ot do obossoi judi subscribe gocche no do, hamakkai subscribe guri diyo. Ar toma idu mui ekkan dol ekkan iye content mui sangotte olode mane hi hom YouTube-ot, Facebook-ot je hono olode mane hono problem ole mane tumi search guriba hingiri, jemon se phone nangan bile no janongor, siyen hingiri janiba bile hengori omuk kaman sai. So, tomare se process-an degongor, jemon se ikkine olode ei video bo sor tumi, ei video bo hingiri seba bile background remove hingiri gore. Ebade olode hingori background remove gore CapCut ligibade, no bujila? So, singiri judi legode oi tumi, tomar ei video bo ei jebogoi, no bujila? To tumi siyen Changma lega diyo legi pariba, ar Ingreji lega diyo legi pariba. Hengori CapCut dinei, sorry, hengori background remove gore. Singiri legeleyo toma ei jebogoi. So, ei video bo ei jebo toma idu. Hengori background remove gore. No bujila? Hengori background remove gore. No bujila? Siyen judi dode oi, tumi toma idu ei video bo ei jebogoi, tumi iyan sigi pariba. No bujila? So, tumi Facebook-ot tano, iye tano, singori te search guriba. Je hono ham judi no janile male, hengori omuk kaman gore. Singori tanile malen, toma idu video ajil oi jebakki, emon sini process-ani sei jebagoi. No bujila? So, bej hiju hoda no honei mui mo video bo, original video bo start guribar sangor. So, ecche olode mui tomare degem. Hengori olode mane pijedi mane background dena ai, mane background video ok, sobi ok, senanye background dena. Se bisoy ni olode mane toma idu olode mane mui alochona guribatte ecchong. So, bej hoda no honei mui start gorongor video bo. So, degor so tumi mo mobile screen-ot. So, let us start video. Ar video bo continue guribar somoy tumi hamakkai mor channel-o hintu subscribe guri diyo. Ar Telegram-ot do join guri paro, jodi Telegram use gorile male. So, ar Facebook page-o olode hamakkai follow guri diyo, tomare description-ot di dongor mui. Ar olode hi hom, judi sei CapCut-to judi tumi download guribar sade, mui description-ot tomare sibe olode link-o di dong. Sottun tumi sorasori bhabe CapCut-to download guri pariba. So, ikkine elung mui mobile screen, mobile screen-ot degor tumi, mui mobile screen-ot ecchong. Ar jara jara mo channel-ot ecchon subscribe no gor tumi, hamakkai subscribe guri do, ar video bo sebar agedi like ekka guri rageyo, jate video bo mor banana sartok oi para. So, ikkine jembe olode mui CapCut, tumi degor yo CapCut ekko apps age mo mobile screen-ot, se CapCut-to mui ekka olode select gurim. Tumi iyot degor. So, tomare ekkan request thebo, comment judi parode oi, hamakkai guri ekka comment guri diyo. Ar video un ekka somaj jigunore share guri dibar chesta goccho, karon tomar ekko share loyo mor olode onekta gurutto oi pare. So, ikkine elunge mui CapCut ebot ai mor ikkine new project-or ekkan option degor tumi, ar iyot do mor iyo onekta olode video continue agon, mane editing guri sompurno noi, sigun ebe tota iye agon, reject-ot agon. So, ikkine mui new project-ot elung. New project-ot edar maddhome olode ikkine olode mane mor mane memories ecche ba mor media-t ecche. Degor tumi mui ikkine olode mane ikko olode sobi ikko dem, mane background ijebe olode mane ikko sobi ragem mui, mane sibe olode mor pijedi background ijebe thebo. So mui ikko pic ikko longor, tobe video loi paro. So mui tomare video guri degem. Mui iyottun ikko sobi select gurinei jabo, to ibe mor ikko sobi ikko age, se sobibo mui select gorong, ei ijebe olode mui, ibe olode mor pijedi background ijebe ragem. Ekkala long gorong, mane iyebo long gora puribo. Hoddo jong len gurim, se len gorongor mui. So iyot tumi toledi ekkan degor overlay, overlay ekkan option degor tumi, se overlay anot click guriba. Text-ot ai je overlay ekkan option degor tumi, se overlay option an tumi click guri select guriba. So mui overlay ecchong, te ikkele degor, ikke olode media ejeyegoi. So ikke olode mui iyottun ikko video ye gurim. Tumi degor. Uguredi mui ye iyot osongkho osongkho video agon mor, iyottun ikko mui video ye gurim, select gurim. So, ikko select gurilung. Ei video bo olode mui ikko olode se ye gurim. Kisuta add gora puribo mor ibe. So, add gurilung. Ekka zoom gora puribo. Zoom guri prai jehetu mor aro ekkan problem age. Iben ekka cut gora puribo video bo. So, cut guribatte jeni mui degor, mui hi ekkene ye gorongor. So, ekkene mui size-o hon size guri lom, tumi tomar moto guri size-o to mane hon size-e tumi video baneba se size guri loi pariba. Iyot degor tumi onekta age, 4.3 point sedokke size age. So, mui jeddur lage seddur cut gorongor. Cut gorongor. Waiting goro. Jara jara mo channel ejo subscribe no goro, tumi hamakkai ekka subscribe guri rago, jate mo video firstly tumi po para. So dego. Ar jara jara tumi edokke video editing guriba, tumi KineMaster o use guri paro, CapCut to bad gurinei. Tar pore Filmora age, jara ye computer ye video editing guribar so. Ar mobile otte igun CapCut ar KineMaster olode best. So degor mui ikke remove pingiri gurim. Degor je remove gora jeyegoi, olode chroma key remover ai. To tumi pro ye guriyo paro, pro yo guri paro, pro gurile olode sibe olode mane tomar net lagibo. Sette mui pro no gurinei, jehetu ibe mui offline gorongor, do senotte olode mane mui pro guri no parongor. So degor tumi, free te olode mane background remove gora jai. Ebar degor tumi mui hingiri remove gurilung. Ar video background hingiri diba, tomare se process ano olode degang, henekke guri gore. Degor tumi ekkene ei ganno degor, ei pijedi degor tumi background an, ikke mui ye gurim. Ei je degor pijedi ekkan mui video ekkan background dilung. So samnedi olode mor video gan, pijedi olode mane se background video. So degor tumi ei babotte olode tumi background sobi ebong video hi guri background diba, se process an mui ecche tomare degelung. Ar jara jara mo channel ejo subscribe no goro, tumi hamakkai subscribe do. Ar video bo judi gom lage thale do obossoi hintu like o buli no jeyo, ar comment an guri jeyo je mor video bo gom lakke. Ar jara jara ya tumi mane Bangala o tumi olode mo video bo olode ভিডিওটি ভালো লেগেছে edokke guri olode mane video bo olode tumi comment guri pariba. Jen mone hoy sen tumi comment guri pariba. Ar se like ko ekka buli no jeyo, hamakkai guri ekka like ko di diyo. Jehetu mo video banade onekta kosto oy, senotte olode se kostoan jate mor pani no pore para. So bekkunore patturu turu ar juju loi jai mui video ses guribar jangor. Ar video ses guribar degongotte jara jara tumi YouTube channel create hingiri gore se bisoy niye judi sele mane mui description ot video link dongor, tumi description ot loi pariba sorasori bhabe. Ar mor Telegram channel ot judi join guribar sele mui description ot link diyong, ar Facebook o page o follow guri dibar sele mane description ot all di jeyong mui. So mor loi judi contact guribar sele mui Gmail do tomare Gmail o description ot di dongor, tumi all description ot mor ei video bot peba. So bekkunore juju o patturu turu mui ei video bo ses gurilung, juju bekkunore.